Wel, bore da ffrindiau. Mae bore yma yn bore anarferol iawn. Ar ôl pythefnos gyda Covid yn y tŷ, dydd Gwener o'n i'n meddwl bod ni yn rhydd bod ni gyd â profion negyddol a byddwn ni gyda chi bore yma yn mwynhau addoli a mwynhau cymdeithas. Ond yn anffodus, bore yma dwi wedi testio yn positif. Felly, bod Mena'r plant nawr yn well, dwi nawr wedi mynd yn sâl. Ag dwi just yn recordio neges fer fel hyn yn gynnar bore di Sul i chi rannu fel rhan o'r gwasanaeth. Dwi'n sori bod fi methu bod gyda chi, ond dwi'n disgwyl mlaen i fod yn ôl efo chi yn fuan. Felly, bore yma, da ni'n parhau efo'n cyfres ni, Cyfarfod Crist, Profi'r Wefr. A'r hanes sydd gyda ni heddiw ydy'r hanes cyffrous iawn ynglyn â Iesu yn pregethu bregaeth gyhoeddus cyntaf, os hoffech chi, yn y synagog yn Nasareth. Ac felly mae'r darlleniad yn dod o Luc, pennod 4, adnod 16 i 30. A bydd rhywun wedi gwneud y darlleniad yn barod gobeithio. Nawr, dwi'n teimlo mod i'n deud hyn bob dydd Sul dyddiau yma. Ond un o fy hoff hanesion ni yn y Beibl yw'r hanes yma. Mae'r ddrama yma, mae yna wefr yma, mae yna densiwn yma, mae yna manifesto yma, mae yna her yma. A mae pobl methu delio efo beth sy'n digwydd yma, oherwydd bod yna gymaint yn mynd ymlaen yma. Dyma, fel o'n i'n dweud, oedd dechrau pregethu cyhoeddus Iesu. A mae Iesu'n sicr yn dechrau efo gweithred high impact. Mae'n atgoffa fi chydig bach o dechrau ffilmiau James Bond. So, i chi sydd yn gyfarwydd gyda ffilmiau James Bond, mae yna wastad golygfa yn does cyn yr opening credits. Ac lle mae James Bond fel arfer jyst yn gyrru trwy rhyw ddinas neu'n cerdded mewn i rhyw adeilad, chwythu popeth lan, a wedyn mae'n cerdded allan a rhyw dwstio y dwst oddi ar ei ysgwyddo fe, a wedyn mae'r opening credits yn dechrau. Hynny yw, mae yna rhyw olygfa ddramatic yn digwydd sydd wedyn yn gosod y sîn ar gyfer gweddill y ffilm. A wedyn trwy'r opening credits, chi yna mewn suspense a wyndro be wneith ddigwydd nesaf. Ac i fi, mae'r olygfa yma ynglyn â Iesu yn pregethu yn y synagog yn Nasareth fel hyn, fel yr olygfa gyntaf yna mewn ffilm James Bond. Mae yna ddrama yma, mae yna bethau'n cael ei chwythu lan, wel, ddim yn llythrenol, ond yn fetaffysegol. A wedyn mae e'n gadael chi eisiau gwybod beth sy'n digwydd nesaf yn y ddrama anhygoel yma, sy'n chwarae hun allan i ni yn yr efengylau. Ac mae'r hanes yma yn corddi lot o emosiynau, a newn ni weld mewn munud fod yna rai pobl wrth eu boddau gyda be mae Iesu wedi gyhoeddi, ond hefyd mae yna rai pobl yn gwrthwynebu. Nawr, mae'r Beibl i gyd yn bwysig, ond dwi'n credu fod yna rai rhannau o'r Beibl yn fwy allweddol i ni ddeall y Beibl cyfan. Hynny yw, mae yna rai rhannau allweddol, key text, byddai rhai pobl yn dweud, yn bwysig mwyn datgloi stori fawr y Beibl. A dwi'n teimlo fod yr hanes yma ynglyn â Iesu yn y synagog yn Nasareth yn un o'r rhannau yma sy'n datgloi stori fwy y Beibl. Oherwydd, wrth edrych be mae Iesu'n dewis fel testun ar gyfer ei bregaeth gyhoeddus gyntaf, mae e'n rhoi rhyw ddrycholwg i ni ynglyn â beth oedd yn bwysig i Iesu. Ac wrth gwrs, fel Cristnogion, dyle'r hyn sy'n bwysig i Iesu hefyd fod yn bwysig i ni. Dyle blaenoriaethau Iesu fod yn flaenoriaethau i ni. Mae yna emyn cyfoes Saesneg gyda'r linell hyfryd yma, break my heart for what breaks yours. Ac felly, wrth i ni graffu bore yma ar bregaeth gyhoeddus cyntaf Iesu, dyle fe hefyd effeithio ni yn ddofn, wrth i ni hefyd fabwysiadu yr hyn oedd yn flaenoriaeth i Iesu. Nawr,
Wrth i ni ystyried felly mae beth sydd yn yr hanes yma ydy blaenoriaethau Iesu, beth oedd Iesu yn dewis i bregethu fel I efengil, mae hefyd yn destun allweddol I ni wrth I ni geisio diffinio beth yn union ydy yr efengil Gristnogol. Wrth I ni weld beth oedd yr newyddion da oedd Iesu yn ei bregethu, ac ystyr efengil ydy newyddion da, wrth I ni ystyried beth oedd y newyddion da oedd Iesu yn ei gyhoeddi, dylen ni wedyn hefyd ystyried sut I ni yn deall yr efengil a beth I ni yn ei gyhoeddi. A bore yma, dwi am eich gwahodd chi I gael darlun mwy efallai o beth ydy'r efengil Gristnogol. I ni falle fod na agored I weld yn bod ni weithiau wedi setlo ar ddiffiniad rhy gul a rhy gyfyng o beth yw'r efengil Gristnogol, ac I ni ddal darlun mawr yr efengil Gristnogol fel sy'n cael I gyflwyno gan Iesu yn yr hanes yma. Nawr, mae Iesu fel testun yn dewis adnodau o Eseia, a na I ddarllen nhw I chi eto. Mae ysbryd yr arglwydd arna I, oherwydd mae wedi fy neinio I gyhoeddi newyddion da I bobl dlawd, mae wedi fy anfon I gyhoeddi fod y rhai sy'n gaeth I gael rhyddid, a phobl sy'n ddall I gael ei golwg yn ôl, a rhai sy'n cael ei camdrin I ddianc o afael y gormeswr. A dweud hefyd fod y flwyddyn i'r arglwydd ddangos ei ffafr wedi dod. A wedyn, mae'n mynd ymlaen I ddweud, mae'r geiriau yma o'r ysgrifau sanctaidd wedi dod yn wir heddiw. Hynny yw, be mae Iesu'n dweud fan hyn, yw mae popeth mae'r proffwydi wedi bod yn sôn amdano wrth ddisgwyl am y Meseia, maen nhw wedi I gwireddu heddiw, oherwydd mae'n dweud yna yn yr uchel, oherwydd mae fi, Iesu, ydy y Meseia. Mae'r newyddion da, yr efengil Gristnogol, bellach wedi ymgnawdoli a dod i'r ddeiar yn Iesu Grist. A mae'r efengil mae Iesu yn ei gario ac yn ei gyflwyno yn efengil grwn a cyflawn iawn. Mae'n llawn negeseuon am ryddid, yn arbennig rhyddid i'r gorthrymedig ac i'r tlawd. Mae yna negeseuon yma ynglyn â iachad ar bob lefel, iachad ysbrydol wrth gwrs, ond hefyd iachad corfforol a iachad rhyngberthnasol pobl efo'i gilydd. Mae yna sôn am farn, oes, ond barn yw yn erbyn y gormeswyr er mwyn sgubo I ffwrdd anghyfiawnder er mwyn i'r rhai sydd wedi cael eu camdrin dan yr hen drefn nawr gael ei urddas yn ôl yn heyrnas Dduw. Dyma yw yr efengil Gristnogol yn ôl Iesu Grist. Dyma sut mae Iesu yn dewis cyflwyno yr efengil yn ei bregeth gyhoeddus cyntaf. A mae'r cyfan wedyn yn cael ei gyroni gyda'r cyhoeddiad yma, y Jubilee os hoffech chi, bod hi'n ddiwrnod ffafr yr arglwydd. Hynny yw bod Duw o'n plaid ni, bod Duw yn y busnes o roed popeth yn iawn, bod Duw yn y busnes o roed cyfiawnder yn lle anghyfiawnder. Mae Duw yn y busnes o ddod â popeth yn ôl i'w fwriadau gwreiddiol Dyma yw yr efengil Gristnogol. Mae yna her yma, mae yna obaith yma hefyd. Nawr, wrth gwrs, mae yna fwy i'r efengil Gristnogol na beth sydd just yn yr adnodau yma mae Iesu Grist yn dyfynnu fan hyn. Ond dwi'n meddwl bod e'n arwydd y cael beth mae Iesu yn dewis I bwysleisio fan hyn. Hynny, os da ni'n hollol onest, os rhywun yn gofyn I Gristion Protestanaidd yn yr hanner can mlynedd diwethaf ddiffinio beth yn union yw'r efengil Gristnogol, yna bysen ni mwy na thebyg ddim yn mynd at yr adnodau yma Eseia. Bydden ni falle yn pwysleisio ffydd bersonol, bydden ni falle yn pwysleisio bywyd tragwyddol gyda Duw ar ôl marw. A mae'r pethau yna, ffydd bersonol,
bywyd tragwyddol gyda Iesu ar ôl marw. Mae rheina'n rhan o'r Efengyl, a mae Iesu mewn llefydd eraill yn siarad am y pethau yna. Ond, nid dim ond hwnna yw'r Efengyl Gristnogol. Mae'r Efengyl Gristnogol yn lot mwy na hynna, a mae yn cynnwys y pethau mae Iesu yn ei bwysleisio fan hyn wrth ddyfynu Eseia. Nawr, mae'r newyddion da sy'n cael ei gyflwyno yn yr hanes yma yn newyddion da. Mae yna sôn am ryddid, mae yna sôn am gyfiawnder, mae yna sôn am flwyddyn ffafr i'r arglwydd. Mae hwn yn newyddion da. Oedd hwn yn newyddion da i fyd toredig yn amser y Beibl. Mae hwn yn newyddion da i fyd sydd wedi blino heddiw. Ond beth sy'n ddiddorol yn yr hanes yma yw bod yr hanes yn dechrau efo Iesu'n cyhoeddi'r newyddion da anhygoel yma, ond mae'n gorffen gyda'r dorf y Nasareth yn troi yn erbyn Iesu a bron a'i daflu fe oddi ar y clogwyn. Felly'r cwestiwn yw, siwd mae newyddion mor dda yn cael ymateb mor wael? Be sy'n mynd mlaen fan hyn? Be sy'n bod gyda pobl Nasareth? Nag o'n nhw eisiau hyn? Wel, mwyn deall beth sy'n mynd mlaen fan hyn, mae rhaid ni graffu rhywfaint ar y manylion. Mi oedd pobl Nasareth, o'n nhw wedi deall y newyddion da, ond o'n nhw hefyd wedi deall bod Iesu yn dweud fod y newyddion da yma nawr yn newyddion da i bawb o bell ag agos. So oedd pobl Nasareth wedi deall y newyddion da, ond o'n nhw ddim yn hapus fod Iesu'n cyhoeddi fod y newyddion da i bawb, nid dim ond iddyn nhw. So yn yr hanes, mae Iesu'n mynd mlaen i ddweud bod e fel y proffwydi gynt, a mae'n cymharu hunan gyda Elias, nath ddod at y wraig o Zarephath, gwraig oedd ddim yn un o bobl Dduw yn ei hamser hi. Wedyn mae e'n cymharu hunan gyda Eliseis, nath iachau Naman, y Syriad, eto, rhywun oedd ddim yn un o bobl Dduw. A wedyn, yn ei ddydd fan hyn, mae Iesu'n cyhoeddi fod y newyddion da yma nawr yn agored ac ar gael i'r ddynoliaeth gyfan, nid dim ond i bobl Dduw yn draddodiadol. Ac felly, mae pobl yn offended iawn gyda inclusivity yr Efengyl Gristnogol. A chybod be, dwi'n meddwl bod hwnna yn heriol i ni hefyd. Yda ni falle wedi setlo ar ddiffiniad rhy fach o'r Efengyl Gristnogol. Ac oeddi ni hefyd falle fel pobl Nasareth yn neud y camgymeriad o feddwl, am hwnna'n Efengyl Gristnogol sy'n siwtio fi a sydd i fi, ond dwi'n hapus gyda cadw fe i fi. Ydy yn dealltwriaeth ni o'r Efengyl Gristnogol yn rhy fyfiol ac yn rhy fi-ganolog, yn hytrach na bod ni'n cael yn dal a'n ysbrydoli gyda mawredd Efengyl Crist. Fod Efengyl Crist ynglyn ag adfer popeth yn ôl i'w fwriadau gwreiddiol ac yn yr darlun mawr cosmic yma, mae'n wrth gwrs wahoddiad personol i ni gyd ymateb i hynna a cymryd yn lle fel rhan o deyrnas Dduw. Os gai orffen drwy rannu jyst rhywfaint o fy nhaith personol i. Ges i fagwraeth Gristnogol hyfryd iawn. Ond pan o'n i yn farddegau, nes i sylweddoli bod rhaid i fi gredu a hawlio y ffydd o'n i wedi etifeddu drosto fi fy hun. Dyna pryd o'n i'n dweud bod fi wedi dod yn Gristion. Ond os dwi'n hollol onest, rhyw ddealltwriaeth unigolyddol iawn o'r Efengyl Gristnogol oedd gyda fi. Hynny yw bod credu yn Iesu yn rhywbeth oeddech chi'n neud mwyn cael tocyn i'r nefoedd math o beth. A dyna ni. Pan o'n i'n ifanc, dyna oedd swm a sylwedd yr Efengyl Gristnogol fel o'n i yn ei ddeallu. Ond pan o'n i rhywbeth yn hun wedyn, nes i gael y nal gan anferthedd anhygoel yr Efengyl Gristnogol. Bod yr Efengyl Gristnogol lot gwell na jyst y syniad yma o gael tocyn i fynd i'r nefoedd. Bod e ynglyn
a gweld bod Duw yn y busnes o greu nefoedd newydd, deuar newydd, a bod ni yn cael gwahoddiad i bartneri efo fe fel etifeddion yn heyrnas Dduw. A dwi'n meddwl yn yr hanes yma o Eseia bod ni'n cael yn gwahodd cyn i ni ateb y cwestiwn personol ynglyn ag ydyn ni'n credu hyn, ydyn ni wedi yn dal i ddechrau efo prydferthwch a mawredd helaethrwydd efengil Iesu Grist. Felly, diolch am wrando ar y neges yma ar fideo bore yma. Oedd yna bethau eraill o'n i'n bwriadu rhannu efo chi bore yma, ond dwi ddim yn teimlo special bore yma, ond dwi'n falch bod fi wedi cael 10 munud bach i recordio y neges yma. Diolch i Robin a Rhodri a pawb arall o'r tîm arwain sydd yna bore yma yn arwain, a byddwn ni yn addoli gyda chi o adre. Na i orffen trwy jyst gweddi fach. Wel, o Dduw Dad, da ni yn diolch bod ti yn datguddio i ni yn yr hanes yma be oedd yn bwysig i ti ac felly be ddylai fod yn bwysig i ni. I ni'n diolch o Dduw Dad fod ti'n siarad am ryddid ac i unrhyw un o Dduw Dad sy'n teimlo caethiwed o unrhyw fath ar hyn o bryd. Caethiwed mewn rhyw sefyllfa, caethiwed pechod falle, neu caethiwed perthynas, neu beth bynnag yw i ni'n gofyn i rhyddid wyt ti yn cyhoeddi fod yn wirionedd mae rhywun yn ei brofi bore yma. O Dduw Dad, i ni'n diolch am y gwirionedd ynglyn â iachau sydd yn rhan o dy efengil di. Os oes rhywun eisiau profi iachad ysbrydol heddiw o Dduw Dad, yna gadw nhw gyflwyno'r pethau yna, y beia yna falle, yr brywiau yna wrth dy groes di bore yma. Ond hefyd o Dduw Dad, os oes rhywun yn sal yn gorfforol, i ni'n gofyn i ti cyffwrdd nhw a dod â dydd iachad iddyn nhw heddiw. Ond o fwy na dim o Dduw Dad, ni'n gofyn i ti helpu ni gyd o Dduw Dad sylweddoli bod hi'n flwyddyn ffafr yr arglwydd a bod ti yn Dduw sydd o'n plaid ni. O Dduw Dad, maddau ni am gael dealltwriaeth rhy unigolyddol o'r efengil Gristnogol a helpa ni bore yma i gael yn gwefreiddio gyda mawredd dy efengil di, fod ti yn y busnes o adfer y greadigaeth gyfan ac yn y darlun mawr yma wyt ti'n rhoi gwahoddiad a lle personol i bob un ohono ni. Amen. Pob endith ffrindiau.